Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb txog kev khwv nyiaj nyob hauv online nyob xov tooj na. Es nej ib txhia nej kuj tsis ntseeg yom, nej ib txhia nej xav tias ua tsis tau, tab sis kuv kuj tsis xav los qhia na. Yam khwv tau nyiaj lawm ces yeej tsis tshua xav qhia, tab sis mas muaj ib co phooj ywg lawv kuj ceev cai thiab na yom, lawv kuj xav tias xav ua thiab, pom nej ua nej pheej tso tso tias tau nyiaj no ces xav ua thiab no na yom. Mas kuv hais rau nej tias ua ntej tshaj plaws mas kuv thov twm rau nej tias yeej tau tiag tiag, tab sis mas yuav tsum yog tus neeg uas nws nkag siab ua na, thiab nws yuav tsum siv sij hawm mas thiaj laib os. Nkag siab thiab siv sij hawm thiaj laib. Yog nej npav kom yooj yooj yim mas tsis tau na. Yeej yuav tsum tau nyuaj me ntsis thiab siv sij hawm. Nej yuav tsum los tham qhov khaub cai kom tau na, nej yuav tsum nkag siab kom tau mas nej ua laib os na. Ok, tam sim no ces kuv coj peb mus pib na. Pib kiag nram paus ntau pem ntsis kom nej txawj ua thiab nej nkag siab na. Nej saib kuv daim video no ces nej yuav tsum nkag siab xwb yom. Ua ntej tshaj plaws no ces nej yuav tsum muaj ib tug Gmail na. Nej yuav tsum muaj ib tug Gmail. Kuv ntseeg tau tias nej cov xov tooj yeej muaj Gmail yom, tab sis yog nej tsis muaj Gmail ne ces nej yuav tsum mus xeeb Gmail. Yog leej twg tsis txawj xeeb Gmail li no ces mas sau ntawv tuaj kuv mam qhia nej mus xeeb Gmail ntxiv thiab los tau yom. Tiam sis mas ua ntej tshaj plaws no no ces kuv yuav qhia nej mus xab mav ua ntej no na. Es xam lab cov tsis paub Gmail no ces comment hauv qab no tias tsis paub Gmail no kuv mam ua ib daim video kuv mam upload rau nej xeeb Gmail yom. Ok, ces nej nkag los hauv qab no na, kuv tso kuv tus link, kuv tso kuv tus link hauv Fev no na. Ok, ces nej nkag mus Fev na. Nkag mus Fev no ces kuv tso kuv tus link, kuv tso kuv tus link nyob nram no. No yom, nej pom tus link no yog, nej pom tus link no ces nej cia li ntaus tus link no. Los sis nej copy los tau, nej copy no, nej nyem ntev no yom, nws copy kiag no, copy kiag no. Nej nyem ntev no mas nws tawm kab xiav tuaj yom, ces tawm qhov copy no, tawm qhov copy no ces nej nyem copy no, copy kiag no tau. Yog nej cia tib nyem qhov no hauv tau, nej copy tau li no lauj. Rau qhov txhua txhua hnub mas nej yuav los ntaus li no nyuaj nyuaj na, ces nej copy tau ces nej tawm nej xov tooj, ces nej mus lub Google Chrome no, nej mus lub Google Chrome no, ces nej nkag los txog no nej nyem tus maim npuaj na, tawm li cas los puas chawj, piv xam nej nkag los txog nws tawm. Ok, piv xam nej nkag los txog nws cia li tawm, tawm li no na. Yog tawm li no no ces, tawm no ces nej nyem maim npuaj no los tau, nej tsis nyem no nej cia li tib nyem rau qhov no los tau, nej tib kov no. Tawm no ces nej tuav ntev ntev, nej nyem ntev rau qhov no, nej nyem ntev twj ywm qhov no no ces tawm los no ces nej nyem qhov tias paste no, lus ntawv Nplog mas tej zaum lawv yuav tias vas no yom. Ces nej nyem qhov vas, ces tawm tus link ces nej mus nej lub pob na no tias go na, ces go. Ces thaum nej go no ces nej los txog qhov no, los txog theem no no ces nej yuav pom tias nws zoo yam no, ntaj zoo yam no na. Thaum nej mus nkag los thaj mas nws tsis tau xab mav mas nws tsis zoo no thiab, ces kuv muab nws tawm kiag kuv mam rov qab nkag los dua. Es xab mav tus mas txiv tshiab nws thiaj tsis zoo li no na. Ok, tau me na, siab ntev, xav ntev keeb thiab, siab ntev me ntsis na. Kuv muab nws xwm xav ntev tso yom. Ok, xav ntev pheej tsis keeb thiab yom, siab ntev na. Ok, ces mus sab tom no, muab nws tawm kiag tso. Ok, thaum nej nkag los tshiab ces nws zoo li no na. Zoo li no, nej nkag kiag los ib tshiab mas nws zoo kiag nab teej li no, ces nej tos muaj ib lub tsi no khiav, nej tos ib yam kuv lub khiav no. Khiav no tag ces nej yuav tsum los rau kab Gmail na, nej los ntaus kab Gmail no, kab Gmail no ntag. Nej tib nyem kab Gmail no hauv no, ces nws nkag mus rau tom nej cov Gmail os no. Ces qhov no ces qhov kuv tias nej tsis muaj Gmail, yog nej ua tsis tau nej yuav tsum xeeb Gmail no yom. Ces yog nej lub xov tooj yeej muaj Gmail nyob no lawm no los kuj zoo, tab sis tseem ceeb tshaj mas nej yuav tsum paub nej tus Gmail no password tej ua no zoo thiab. Ces piv xam tam sim no kuv los xeeb tus Gmail no no sav, kuv los xeeb tus mas xis mus xab mav lub no no sav. Ces kuv los rau tus hais tias tus no na, xim ntsuab na, kom nej pom tus xim ntsuab no kuv tib nyem no. Ok, ces nws yuav nkag los nab teej no yom, nab teej nej maim tiv qhov no na, maim tiv ob qhov no, maim tiv qhov no thiab maim tiv no. Ces qhov no lub no ces nej sau npe li cas tau na, yog tsis phaj ces nej sau, nej lub npe tsis ntev thiab lub npe tsis zoo ces nej sau dua kom nej lub npe phaj xwb na. Ces nej sau li cas los tau nyob nej xwb yom, ces kuv sau no ces kuv npe phaj txog no. Ces nej yog txiv neej nej xaiv saum no, poj niam nej xaiv nram no. Ces kuv yog txiv neej ces kuv xaiv kab saum no na, kuv xaiv kab no, ok, ces kuv mus qhov tias save nram no yom, save na. Ces thaum los txog nab teej no lub no ces txhais tau tias nej los tau na, nej los tau na. Ces nej txog nab teej no txawm yog tawm li no, txawm yog tias tawm li no thiab, txawm yog tias tawm li no los nej txhob ngoo yom, tawm li cas los puas chawj, tawm li no los puas chawj, your account has been logged into, logged in, ok, kuv rov qab muab nkag los tso tom me. Tom me na. Ua cas nws cia li tawm lawm tias kuv mas tsis tawm na. Ok, ces tam sim no lub yam nws nkag li no, nws nkag li no los txog na, txawm tawm li no thiab tawm li cas los nej txhob ngoo yom. Nej cia li mus kiag tom qhov no, tom qhov tias me ntawm no na. Qhov me tus tam kawg na, qhov tus teb no yog nej twb nyem tom no me no. Ces nej lwaj li no sov, nej lwaj li no sov, nej lwaj nqe los nram no ces nej los pom kab hais tias identification na, identity verification no. Ces nej taus qab no yom. Ces nej taus txog no ces nej los saib qhov no na, nej saib qhov no. Ces nej yuav tsum los click kiag rau qhov no na, click qhov tias verify no, qhov ntawd ntsuab verify no ces nej taus no ces lawv yuav kom nej yws nyas ntsej muag na. Ces qhov no qhov tseem ceeb os, nej yuav tsum yws nyas ntsej muag laib os. Ib tug neeg yuav tsum yws nyas tau ib tug ID ntsej muag xwb. Ces nej yuav tsum nco ntsoov nej tus Gmail no los has tej password na, tib si nyuaj nej os. Ok, ces lwm hnub nej muab nej tus Gmail no ua dhau li mas nej mus xa mas tsis lwm tus mas nej xa mas tsis laib na. Yog nej muab nej lub ntsej muag xa mas tus ID no tas nej mus ua dua ib tug ID tshiab los mas es nej nkag tsis tau Gmail no na, piv xam nej xiam nej tus Gmail mas nej xav los leej los nej los tsis laib os. Tej zaum yuav los laib tab sis yuav kev qhais nyuaj na. Ces nej nkag qhov no hauv no ces, nej nkag qhov no mus txog hauv no lawm no ces nej mam mus yws nyas ntsej muag yom. Yws nyas ntsej muag no ces lawv yuav kom nej tsom na, nej tsom nej lub ntsej muag. Ces thaum nej nyem nyem rau nyem rau nyem rau ces lawv kom nej tsom kom ze, thaum ua kiag lub pob vov kheej ces lawv kom nej tsom kom ze, yog nej muab nej ntsej muag txav los kom dhau nkaus lub hub kheej ntawd, lub hub kheej ntawd ces nws tawm liab liab ntsuab liab liab ntsuab liab liab ntsuab ces tau kiag ces nws laib xwb. Ces thaum laib lawm no ces nej mam li los rau qhov tom no. Thaum laib lawm no ces nej mus taus qhov saum no txav rau xwb. Ho nej xoob Android no nej kuj taus qhov thim ib teg, ces nej los rau lub tsev no, rau lub tsev no. Ces nej los txog no nej mus ntaus kab no, ntaus kab ntawm daj daj no, thiab ntaus kab no. Ok, ces thaum nej nkag los na, thaum nej nkag los nws tawm nab taj zoo li no na. Tawm nab taj zoo li no ces nej saib os, nej saib zoo os, muaj qhov liab tias join no mas nej thiaj mus laib na, nej mus link laib na. Ho qhov tias register no mas nej mus nyob tos xwb, nyob tos dhia sij hawm nej mam link laib xwb. Qhov join no mas nej saib tawm kab ntawm liab liab no mas nws tawm tias late register no na. Ho start in no mas hais tias tseem yuav pib xwb, 12 nas this tom ntej no mas mam li tawm ib yam kab no. Ces koj saib tas no mas lawv twb link os, koj nkag mus join tau na, ho tas no mas tseem link xwb, 12 nas this mas lawv mam link laib os. Ces txav mus tom ntej no, tas no mas 27 nas this lawv mam paj link no, tas no mas 42 nas this mam paj laib. Ces koj mus link no mas lawv muab 20,000 lub npib rau koj link na. Ces koj yuav tsum link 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 mus kom txog qhov kawg mus koj tau laib nyiaj os no. Ces ua ntej ces nej nkag rau tas lawv hais tias late register los yog kab muaj ntawv liab liab no na, kab lawv sau tus los tuaj tom thawj no. Ok, ces peb mus link ua ke kiag na. Nej taus kiag qhov no hauv yom. Taus kiag qhov ntawv liab ces nej los nkag qhov tias join now. Ok, taus kiag join no. Ces nej tawm plaws nab taj no. Ok, tawm los ces nej yuav pom tias nej yog tus no na, kuv yog tus no. Ces lawv muab 20,000 lub npib daj daj no rau kuv na. Ces nej saib qhov ntawd no na. Qhov ntawd no ces dhia tag nrho 2 nas this ces nws yuav pib ib tug level, tus level tus me me puag saum kawg no na, LV level 2 level no na. Tag nrho 2 nas this dhia ib tug level ces nws nto, thaum nws dhia nto 13 level lawm no ces nws yuav tsis dhia level na. Ces sawv daws yuav poob tag ces leej twg tshuav npib ntau tshaj ces tus ntawd los ua tus thib ib os. Ces nej saib lawv qhia tias tam sim no kuv nyob thib 29 na, ces peb cov nkag los link muaj thib, muaj tag nrho muaj 51 leej tab sis tawm ib txhia poob lawm ces tshuav 42 leej, 47 leej. Tam sim no neeg tseem tab tom los tau, ib me ntsis dhau kiag tus level 2 no nce txog level 5 ces neeg nce los tsis tau na. Ces lawv yuav maj mam txiav neeg tawm os. Leej twg swb ces leej twg tawm, leej twg swb ces leej twg tawm mus na. Leej twg cov npib no tag ces tawm no los mas. Ces tam sim no kuv nyob an dab thib 26, thaum twg tshuav kiag yim leej ces lawv txiav tawm ntawd na, yog leej twg tshuav npib ntau tshaj ces tus ntawd thib ib. Ces yog koj yog thib ib ces koj tau npaum cas lub npib, koj thib ob koj tau npaum cas lub npib ces nej xav paub ces kuv mam tso nej mus saib dua, nej mus saib kuv tawm na, tawm tias nyem qhov tim no yom. Ces kuv mam tso nej mus saib dua na. Ok, ua ntej ces nej nkag mus no, ces nej xav paub tias nej thib ib tau tsawg lub npib nej tau qhov no. Lawv muab 1,650 lub npib no coj los ceej, tab sis lawv ceej rau coob coob leej os. Ces thib ib ces laib 10 lub na, thib ob laib cuaj lub na, thib peb laib yim lub na, thib plaub laib xya lub na, thib tsib laib rau lub, thib rau laib tsib lub, thib xya no raws li no mus txog thib 10 laib ib lub na. Ok, ces txog qhov no no ces nej nyob hauv no yom, ces nej qhov no kuv yuav qhia nej li na. Tam sim no kuv tawm kuv yuav phaib no kuv yuav mus kho na, kuv mus kho lub nrab na. Kho, qhov kho no mas txhais tau hais tias, txhais tau hais tias kuv saib kuv cov phaij zoo nkauj tsawv thiab, lawv yuav tawm peb daim phaij ua ntej tag mas lawv mam tawm ob daim lawv qab os. Mas cov phaij no mas nej nco ntsoov hais tias no, nej nco ntsoov tias yuav tsum yog khub mas nws thiaj cig no na. Yog khub lawv hu tias phov kawj no, phab no khub no, nej ntsia khub no mas kuv txhais cig no mas kuv txhais tau tias kuv muaj ib khub no. Ces kuv muaj ib khub lawm ces kuv yeej muaj percent yeej lawm thiab no. Tab sis yog lawv muaj ib khub, lawv raug khub xya no thiab lawv tseem raug khub rau no thiab no mas kuv tsis yeej lawm os. Cov phaib no ces me tshaj plaws ces nws me ob peb pib, me tshaj plaws ces pib ob tuaj yom, loj tshaj plaws ces mus kawg ev yom. Ces yog yus phaij lias tsib tug piv xam li ob peb plaub tsib no ces yus noj, ev ob peb plaub tsib no yus noj. Ho yog tias khub li no es lawv tsis muaj lias, lawv tsis muaj khub li yus khub ces yus noj. Phaib loj npaum twg los yog lawv tsis muaj khub li yus muaj khub no mas yus noj. Ok, ces tam sim no tawm yim, koj saib yim kuv tsis muaj, nram no kuv tus kus xwb tsis muaj khub kus yom, xya kuv muaj khub xya, yog lawv muaj ib khub yim no mas kuv tsis yeej lawv thiab. Tab sis kuv lam ram na, koj xav tias tej zaum lawv tsis muaj yim thiab, lawv tsis muaj khub yim, thaum no tsis tau yim, thaum no tsis tau yim thiab no ces kuv pais kho no xav, pais kho pais caum no ces tas thaum no no thiab mas txog kuv ces kuv tias kho ub thaum no mus tsib tias, ces kuv xav tias ntshe lawv muaj khub yim lawm ntshe kuv tsis yeej lawv ces kuv mus faus tom no kuv tawm, kuv tawm no ces yog kuv tawm lawm no ces txawm rov qab lawv tawm kuv kus zoo nkauj yam kuv tus no los ua khub kus rau kuv los kuv tsis muaj percent noj lawv lawm no. Ces cov phaib no ces pib qhov me tshaj plaws mus txog qhov loj xwb na. Lawv muaj khub no yom, lawv muaj khub yim lawm yom, ces kuv khub xya xwb kuv noj tsis tau lawv na. Ces thaum tim no kuj tau khub yim thiab yom. Ces nej kuv khub me rau kuv noj tsis tau ces kuv thiaj tawm, ces qhov kuv tawm yog, kuv tsis tawm ces kuv twv mus ces kuv poob tas. Ces cov phaib no ces pib ob mus txog ev na. Ces koj tau khub ob tab sis yog tias lawv tau khub peb no koj tsis yeej lawv. Koj tau khub peb lossis koj tau khub ev no ces koj tau khub loj tshaj plaws na, tiam sis yog lawv tseem lias thiab no ces koj tsis yeej lawv thiab no. Yog piv txwv tias koj lias tsib rau xya yim cuaj kaum no tsib tug tab sis mas tsib rau xya yim cuaj kaum nkaib lossis yim cuaj kaum no koj lias tsib tug tab sis lawv tseem lias rau tus es koj swb thiab no. Thiab koj lias tab sis koj lias lej tab sis lawv lias xim, lawv tawm xim zoo ib yam nkaus no ces koj swb os. Leej twg mus leej ces leej twg yeej nkag siab xwb mas, mus leej ib hnub ob hnub xwb ces yeej paub nkag siab tas, yeej paub lawv lub vib thim lawv leej phaib tag mas. Ces tam sim no lawv twv loj dhau na yom, ces kuv xav tias kuv phaib me ces tej zaum kuv tsis yeej no ces kuv yuav muab faus, kuv yuav muab tso faus tus no kuv khwb ces lawv twv xwb kuv tsis nrog lawv twv lawm. Rau qhov kuv phaib me thiab tseem tsis muaj khub thiab ces kuv yeej tsis yeej lawv no xav. Ces kuv muab khwb lawm no ces yog phaib zoo no xwb yom. Ces yog tias nej xav paub ces nej mus twv thiab mas yom. Ces yog nej khub ces nej yeej, lias ces nej yeej, lias xim ces nej yeej, tab sis yog tias lias khub yus khub me dua lawv khub yus tsis yeej, lias xim yus xim me dua lawv xim yus tsis yeej, lias lej yus lej me dua lawv yus tsis yeej no xwb mas. Khub yus ib khub xwb lawv ob khub lawv yeej, khub khub ib yam lawv khub loj dua yus lawv yeej no xwb mas, zoo li ntawd xwb mas. Ces nej mus twv ces nej nkag siab mas lawv phaib no lawv phov kawg no. Ces li ntawd xwb yom. Ces nej tshuav qhov twg nej tsis nkag siab nej mam sau ntawv tuaj noog na. Qhov zoo tshaj ces nej mus leej nej paub xwb mas.